Aleluia, das tume jekh djes lasho ando anav le Isusosko Kristos, kote sventsol tume o Del, katai Bibliko-Romani International Škola Bris, avel tumenge pansho vorbi, ande informatsia, anda e voia le Devleski, anda e vorba le Devleski, hai vi aktualno so žal o problemo, kai phenen leske l manuš o nasvalimo, kai bushol koronavirus. O koronavirus si jekh nasvalimo, ai kamas te das duma pa kodo, kamlemas te chidas bute phralen, bute manushen akana andre, ai manglemas te mekav khantsy vremia so me chi kerav o regular, chi kerav o normalno koda djela, ke sa jekh manges ode zhenes o pre, vorke nichi, numa ande kacha situatsia manglemas sa le phral kai si responsible, andal khangeria, andal organizatsii, ai sa le manushen te aresen vi kal rom, vi kal tsinturia, ai kongo djalerel amari shib, te aresen zhilende ande kada informatsia. Manglemas sa l predikatoria, sa l pastoria, sa l phral te hulaven kado, ke si ma dui trin vorbi, iertin mange ke ande informatsia si te phenav uni djeli so si ferdi ando Njamtso, ke kothar zhanav e informatsia mai vorta so kerde le rai, le rai le bare, e Regierung, e Kanzlerin, o prezidento, le ministruria, ai vi but organizatsii dine mande duma, organizatsii kai si lumniake, kai si kai len pe palal rom, kai keren lentsa buchi, ai manglema te kerav kada djela te chaithas pe thaneste so žal pe kadale nasvalimasa. Katka mantsa muro hanamik o Zoni, kai si diakono, te sventsol les o Yesus. Pacha pe tumende, sventsol tume o Del savoren. Ame sam akana amende ande khangeri, ai manglemas phralale te hulaven, te keren teilen, ai zumavav, kodo so zhanav, kodo so dashtisarav, so birisarav, te hulavav tumentsa, sostar ke ame chi kamas te kerdjol pe dar mashkar le rom, ke dar nai lashi, numa pale chi kamas, sar phendeasas o pastoro Stevo, kogarde yakhentsa te las svako djela o pre, kana o baio ando vast lo, sar kai phenel pe romanes, baioski djela si, ame le rom sam kadia sikade, ke firis ame, ai me sim kodolestar manush, kai chi kerav panika l manushenge, chi kerav dar le manushenge, te si ke varekon kerel dar, me sim o pasletno, o letzte kai kerav le manushenge dar. Ma musai te anav tume po vorta stand la kumpania, te mothav tumenge so žal, ande sa o Njamtso, vi ande Europa makar, ai kodo kerde but phral ande Europa, mai phende von so žal lende ande thema, numa me phenav tumenge so žal ando Njamtso, sostar ke ando Njamtso sam but rom, but vitsi, but kumpeni, ande kadala but rom, si but rom, kai si mai phure rom, kai amborim chaliaren vorta Njemtsitska, le ternima tsaliaren mishto, vorke ame le rom kai chaliaras ande politika, hai kerdjol amenge bari dar, bari panika, no kamlemas te hulavas kado tumentsa ande jekh than, muro phral, amare manush, romale, shavale, ai manglemas te chiden tume mai but zhene, ai te hulaven kado vi akana, ai vi später mai palal, te žal kado recorded, ka sa le manush, dav tume khantsy informatsia so žal pe. Kado nasvalimo si jekh nasvalimo, kai si nasvalimo traznako, trazna, gripa. Ai kado nasvalimo nai bakteria, kado nasvalimo lel pe les anda virus. Viruso, te iertin, si djela kai del ando rat andre. Numa, mai butivar sas virusuria ande lumnia, kai pal zhigeni, pa habe del pe l manush. Kako virus aver feala lo, manush phiravel les zhi ka manush. Kada djela puterdjila ande China, ande China, ande jekh foro lende, o bersh kuko kai nakhlam de kata Krečuno, kada de zorliako thel gazhen koda djela, kodo nasvalimo, ta nasvaile but gazhe, ai but phure manush katar le 80 bersh vi mule. Ai chi dashtinas le gazhe te den pogor che viruso si. Ke le biologuria, l doktoria, trubul te zhanen che virus si, kashte te den les e penicilina pe kodo. No kai nas le gazhe preperime pe kodo, gelea lenge khantsy mai but, barilo, bukhlilo, phirda o nasvalimo kada de but, ta gelo pe sa e China, ta vuzhem zhanen tume kodo andal news, anda Tagesthemen, so gelea pe lenge kothe, ta chi mai birinas le gazhe te ashaven, vi von le rai le bare mudarenas peske manushen, ke ande China si miliarduria manush, jekh them si kai si o mai but narodo pe lumnia si e China. No e China si vi jekh baro them, kai si les but narodo, but manush, kai le ande sa e lumnia, kai keren buchi. Naprimer, ke tume chi zhanen kada buchi. Svako gada kaj čhinas ando Njamco, o thav, o suimo, suven le gaže ande šina. Svako džel anda plastiko kerdo si anda šina. Svako džela so si gada, papuči, o Njemcitsko anav si, numa ande šina keren le. But produkci si anda šina. Ando hamo, 70% si dželi anda šina so ame has, na primer, ve o rezo, na? Aj maj sek džela, sa l Bibli kaj keren le l gaže ando Njamco, ande šina si kaj ramon le l gaže haj keren le, aj fabrikin le. Kado so ando teme šina si baro produkcija kerel andi sa i lumnja, kada ta lenge gaže le bare, le phangle, kala amare gaže l bare, svako džes kodola gaže dikhen pe, haj le maj bare miting keren kala gaže. Vi lengo them si jekh andal maj barvale thema, kaj si le maj bare Goldrezerven, aj džela ko them si. Ma kamas te phenas tumenge akana, ži ka nasvalimo kaj avel kado, ke kada, kaj si l gaže phangle pe sa i lumnja, kada nakhlja o nasvalimo lendar, aj reslo vi ande Amerika i bari, aj reslo vi ande Europa o nasvalimo kado, sar gripa. De kata berš nevo but manuš line koda gripa, numa deklerime sas sar zurali gripa, numa čačimasa sas o virus vužem kaj phirel ande sa o Njamco. Na pal Rom, pal gaže phenav me, vi pal Rom, pa sakoneste. Kana reslo ando Njamco kado nasvalimo, kamav te phenav tumenge akana so phenel o ministro, aj so phenel e Angela Merkel, e kanclerin le themeski. Ma naj te maras ame te na avel o nasvalimo, aj te žal taro nasvalimo, ke o nasvalimo lo ando them andre. Džinen le gaže ande kadala 7-10 šon si te pherdžon ando Njamco 70% manuš. Ando Njamco si 80 milivoja Njamcurja sam, aj 20 milivoja gaže aven vi andal thema, ta sa l narodo sam pašte 100 000. Ande kodola 100 000 narodo, sar džinde le dohtorja, si te nasvavon pe kada gripa 70%. 70% si 70 milivoja gaže si te nasvavon. Ke l gaže džinen sode nasvalimata si, sode bučol kodo nasvalimo, haj kal aven avri ande 7 šon kerdžol pe kada džela. Kado nasvalimo si sar ek trazna gripa zurali. Numa o nasvalimo kado naj merimasko čačes. O nasvalimo kado si ferdi kaj pherdžol o manuš, zaraza, zarazno lo. Pherdžol o manuš, ansteckend. Aj kodo nasvalimo kaj si ansteckend, lel pe ande gripa. Pe l glatic si daba daba astarel. Pe l terne manuš inkrel sar gripa zurali. Terne manuš de katal 20 ži kal 30 berš lel le sar gripa zurali. Le manušen kaj si 50, 60 beršengi, lel le maj zurales, ta vi kerel lenge Lungenentzündung, pe l plumoni kerel lenge, pe l buke, bisterdim sar bušel polčicka koda džela, numa Lungenentzündung kaj phabon žaro kaj lel pe ande l buke. Zapalenie płuc. Zapalenie płuc. Aj pala kodo maj avel ek kategorija manušengi, l manuš kaj si po 80-enge, kodole manušenge la merimaski, de pala i Lungenentzündung, pala i zapalenie płuc. Le manuš kaj si le diabeto, trubul te lel pe sama kata kado, l manuš kaj si po ilo nasvalo, vi kaj si 50-enge ži ande 60 berš, vi kola trubul te len pe sama ke maj zor lel le, numa naj merimaski. So kamav te phenav tumenge si, te na daran, te na keren tumenge panika, ke naj džela kado nasvalimo merimasko. Dur aj te arakhel o Del savoren, vi kon lela, na daran, ke 14 džes, aj le manuš anklen anda kodo nasvalimo avri, haj kon lja gdata, haj anklisto avri anda nasvalimo, po dujto či maj pherdžol, sa kada sar le kozača, var šel, var kadalendar buča. Akana kamav te phenav tumenge so kerde le gaže, arači, čhida pe o kabineto le themesko, aj le ministrura, aj Angela Merkel, arakhle l gaže kača džela, ke šov kurke zumaven le gaže, pe rajkani mothonvon koda, phandado si sa o them amaro, numa na te keren amenge bajo le raj. Na te kerel amenge Regierung bajo. E Regierung kamel te žutil ame, o them kamel te žutil, sa l Njamcura te thas ame Solidarität, ande ek than, pe ek programo. Aj lengo programo žal kada. Zumaven le gaže te anen e vasta, aj te phirel kada vasta, kašte sa le manuš jekh data, te na maj ladžon manušenca kaj si but narodo, 500 gaže, 800 gaže, 1000 gaže, ke kote phirel kodo viruso de sa zurales, aj sar phirel kodo, musaj te phenav tumenge. Kodo viruso phirel, kana o manuš azbal o vastari le vudaresko, ande l bare Kaufhausura kana žal o manuš, aj žal pe l skeri kaj phiren, le trapti kaj phiren ande mašinka, aj azbal pe rigatar, te jertin kote kaj halavel o manuš le vas, kana manuš del duma ai te iertin čungar hanci, čungar del anda mui, andel pohaga ašel čungar, varas badea varekon o pohago, či na nai musai kodo ženo nasvalo te avel vo, numa o viruso kai si pe kodo ženo ai thodea po pohago vas, var thodea pe furka o vas, var pe vastari, var pe kuča kola, e bakteria kodea lel la o kaver, o kaver nasvavol. Nol gaže mangen kata kadala dželi te firil pe o Njamco kadala šov kurke. No me aliarav kodea džela nai te pandaven ame, nai te rimon ame, nai te keren amenge baio, čačes kadea trubul te arakhas ame, te firis ame. Sostar, ke andel kaver thema la Europake či kerdel gaže kado lenge prezidenturea, ai desa zor la le, ta panika si ande kodola thema. Te na kerdžol amende panika, l gaže vužem sikaven amenge. Anda kodo phenav kal ternimaca, te zumaven te na phiren kai šišaba, ke kothe si tunjariko, nai higiena bari, ai kothe si kai kerdžon kasave bakterii, ande Spielhalle te na phirel konik kai si le kazinurea, ke kothe pale si tunjariko, kai zbalni gaže kola mašinki, kola aparaturea, pe lenge vas ašel, ma te gaže aven čungarden, rakle, terne, hasan, kothe si kai pherdžon le manuš kasavendar dželi. Či na nai musai te kerel pe kača džela specialne Veranstaltungurea, organizacii kai si pod 400-500 manuš, kothe či kado či trubul te avel, anda kodo deam ame duma le pastorurea kasa birisardem te dav duma. Le organizacii kai si, kai čidas ame 500 žene, ha 800 žene, ha 1000 žene, po momento terdžaras hanci, ke či trubun von po traio ke meras var trais bi kodo lengo, pal khangereake dželi phenav. Le khangerea či terdžardam, ai me phenav tumenge ke či me či phandavav e khangeri, sostar, ke desa, desa zurales trubul ame akana e khangeri. Vi kako phenav, či akharav manušen specialno kai khangeri, te na žal adžes te gara e vorba, ke varikas akhardam, ai varikon nasvaila. Anda kodo kamas te phenas ke amende khangeri la puterdi, vel kaver khangerea le puterde, ke te trubula varesol manušen akana mai but si e khangeri. O Del. Ma kamav te phenav tumenge mai angle sar žal o programo pa nasvalimo. Phende le ministrurea ke mišto sas te avel le manuš kai bešen peske khere, te na žal e broteala e bari ando them, ko them čačes phandadol o vužem pel šov kurke. Phandado o them, le levči puterde, le bankurea puterde, le firmi puterde, numa gaže palal ma nai but, ke sa e Wirtschaft le Njamcoski te zumavel te phadžol, te perel tele, kodo bušol, o benzino dikhlen leznilea, o sumnakai leznilea, numa l kaver dželi sa šai kučon, ke Wirtschaftskrise si te avel. Kodea krize kai avela si pala kado nasvalimo, ko nasvalimo kado bušol pandemi, nai epidemi, ke epidemi bušol pek foro, pek regiono, pek them. Kako si mai baro pandemia, pandemia si pe sa e lumnea si kado nasvalimo, vi ande Amerika e bari dea mansa duma o Stivi, sa kadea džela žal o Amerikano, o Donald Trump, terdžardea pesko them pe 30 džes. Amare terdžarde pe šov kurke, ai ande kadala šov kurke phenem tumenge, phenen le gaže so te keras, sar te thas ame ande ek than, ke trubul savore te zumavas te izolis, izolis bušol, sa l gaže anen pe kodo ke karantena e privatno savore te keren la peske, ande soste, vi le saste manuš te keren e karantena korko peske, pe kadala dui kurke, kašte ande kodea vremea te na phirel o nasvalimo fugo, numa mai lokhes te puterdžol, ke vo si te puterdžol, ke ma nai konik te terdžarel les, ke ando Njamco si kodo nasvalimo. Ma mai lokhes te phirel, te avel le themes mai vušoro ande kadala 15 džes, 20 džes, var ande kadala šov kurke, te musai te čhinel o them inke mai but paturea andel špiti, trubul le špiti te lašaren le kaver fealo, kašte te ankipin mai but manuš andre, ke si te nasvavon le manuš, le gaže žanen kado. Numa te na avela o them preperime pe kado ande kadala dui trin kurke, panika kerdžol. Phenav tumenge o čačimo sar si, na te daravav tumen. Numa panika kerdžol, anda kodo mangen le gaže te bešel peske sako mirno kheral. Ai te žan andel uni dželi kai trubun, sar na primer khangeri si 50 žene, 30 žene, 80 žene, 100 žene, nai kothe o baio. Te si mai but opral, avel e Gemeinde, o foro ai dikhel, ai pušel sostar, ai sar, ai sostar keras, ke či trubul kodea džel. No, kadea ta me dem a gindo, ke trubul te terdžaras kako kai si 1000 Rom, 500 Rom, 2000 Rom kai aven, kodea džela pe kako momento trubul terdžardi, ke či sam ame mai godžaver sar le rai, trubul le ranca te keras ande ek than kadea buči. Kana kerasam kadea buči ande ek than, mai phendea e gaži kača vorba, ke mišto sas te avel te čhinen peske sako habe kheral. No vi me phenav tumenge sa kadea, mišto sas te avel, numa na keren panika, vi andel patretes kaj thom phralale, phejale, tume keren phure manušenge bari panika, bari dar, ke uni manuš čaliaren vorta, me azo lenge ke marimo, var hajlalumnja, var ke meras. Konik či merel anda kodo nasvalimo, ke ando Njamco si laše draba, ando Njamco si bari higiena, aj vužem preperime o narodo pe kača džela, maj lokhes te keras les, te izolis ame sako familia, sako khangeri, te izolil pe, te trajis maškar le žene kaj trajis maškar lende. Te na džas maškar o but narodo. Ande kodo, mišto sas avel te čhinen tumenge habe, te avel tume habe khere, kašte vi musaj te phenav kadaj vorba, vi te nasvavola varekon, si khere habe, ke naj musaj te nasvavos tu. Phenas kadaj, na primer phenav tuke, Beispiel. Ande bloko baro bešes, aj nasvavol o Nachbar, o gažo kaj bešel paša tu. Le raj aven ke Gesundheitsminister si ramome koda džela. Aj sa le gaže kaj bešen ande kodo bloko, le raj izolin kodo, aj phandado o manuš 14 džes andre. Vi te san sasto, numa čo Nachbar te nasvajol, ando bloko te trajis. Te linen roplaja, aj te džan vacation kadala šov kurke. Aj te nasvajla jekh gažo ando roplano, sa o roplano duj kurke musaj te bešel ande karantena. Karantena bušol izoliert pe kodo than, ma naj vi te miščin tume kotar. Te gelen lunži droma, aj te le varekas ando hotelo, sa kada trubul, atunči intrego hotelo t'al aj karantena, duj kurke či birina te miščin tume. No akana vi te kerela varekon kadalendar dželi, aj te si habe khere, hal le šavore khere o habe, so čhindan, numa te naj habe khere akana. Le raj, o Gesundheitsamt dikhel ke kola manuš kaj si tus ando kontakto, naj vi te džan kaj lavka te čhinen von habe, ke trubun ande karantena. Aj čal gaže či anen tuke habe, ke pherdžon von o nasvalimo. Anda kodo maj mišto sas avel te čhinen tumenge habe, le gaže phenen pe duj kurke, ame phenas le Rom, naistu ke Devla ke ando Njamco le Romen si le kodo telari duj. Čhinen tume habe pe kšon, dozen trubul te čhinen, humera, sosurea, paja, Pflegeprodukte, vrti, so trubul. Aj kola dželi te garaven, te ma ladžola vareso. Te na ma ladžola vareso, inke maj mišto, naistu ke Devla o Del amenca lo. Akana kača džela kamav te phenav tumenge, phralale, ke trubul kado te keren, manglamas tume, paj pac ma le Devleske, me či kerav kado ke či si me ministro, či si me gažo, ma sar manuš Devlesko, aj si amenge anda amaro narodo, andal Rom, andal gaže si amenge, numa le gaže phenen penge gaženge, zumavav te phenav tumenge ande uni vorbi, te na thav dar ande tumende, te na thav či panika ande tumende, ke mange naj dar kata kada džela či panika, phenava tumenge sostar. Numa, mišto si kana firil pe o manuš. Ande Biblia ramol ando Proverba, ando Sprüche, o godžaver dikhel o bajo maj anglal aj firil pe, a o dilo del pe šuri, aj kerel peske bajo. No ame trubul te avas andal godžaver, ke ame sam Rom, le gaže te čhinen pe duj kurke, čhinen tume pe kšon, na daran, na keren tumenge panika, phenav tumenge vi sostar, ke ande dare bari, ande panika, perel o Immunsystem tele. Aj o Immunsystem si jekh džel ando manuš, ke trubul te avel zuralo, če Abwehrkräfte, aj manuš kaj daran aj panikin, perel tele, hasarel andaj zor, aj kote maj fugas bal pe kasavestar viruso. Anda kodo phenav tumenge, ke vi kado phende le raj, zumaven te pen vitamin C, si andel Brausetabletten šaj len tumenge, bilal ando paj, haj pen svako diminiac, šaj han po oranže, pomarančka, svako džes de diminiac, var jekh phabaj, keren kada džela, vitamina, barval, frische, na thon tumenge dar kada zor ando ilo, rudžin tume, inkren le rudžimata, inkren le posturea, kada džela but žutil, but, but, but. Ke naj džela phiresangi, kamav te phenav tumenge vi, ke muro vero Sebastian kerdara či phiresaj, thoda po video, ke kodolestar korona lea, phenav tumenge čačimasa, o Del džanel katka ande khangeri si, angladel vazda muro vast, ke či lea koronavirus, aj naj les koronavirus, aj či ande koda karantena, naj khere purano patreto thoda, ke sas ande špita de 4-5 berš, či lea les o patreto, thoda kodo patreto. Phiresa kerda, kamelas te xoljaren le šavoren amaren. Aj phiresa kerda, aj pala kodo thoda pe ando video, da pe armaja o Rom ke naj nasvalo. Aj čačes naj, angladel o Sfânto naj nasvalo pe kodo nasvalimo, apsolutno, aj či pe kaver nasvalimo. Phiresa kerda ando video kodo. Ma phiresa phiresanca, numa o bajo žal baro, anda kodo trubusaras te preperis ame, te malavas solidarisch, Solidarität le Njamconca, le gaženca, ke von mišto mothon. Sako te zumavel te izolil pe, aj kado bušol privatno karantene sako kerel, traisar le manušenca kaj trais, e džela si te na das maškar le gaže but, maškar o narodo, kaj phiren kodola virusurea. No kadea firil pe o manuš katar kadala dželi, džanav ke but džene kerden kado, te žutil tumengo Del, a me so mangas ferdi te na keras panika, na keras či pal gažengi opral, ke či kodo či kamel amendar o Del, a me terdžardam o posto kaj sas te keras akana ando 21-to, 22-to, na ka me terdžardam, le gaže si te terdžaren amenge koda džela, sostar ke opral pa 200-300 žene sas te maladžuvas, aj koda ma naj slobodo te kerel pe. Haj vi pe terara kaj sas te keras ame o škola, o čidimo, vi kote sas te ažukras 150 žene, 200 žene, aj phenas kadea mila, numa maj baro so sastimo le manušengo, sostar ke naj kodo ke šudas e buči le Devleski, ke ame či šudas e buči le Devleski, ame inkras le khangerea puterde, vi me ande khangeri puterdi, avav ande khangeri, kerav khangeri, haj mangav sa le manušen kaj si lenge po ilo, na me special te mangav le, aven kaj khangeri, phenava tumenge vi sostar akana. Numa kača džela so ekstra šaj terdžaras pe kadala šov kurke, le khangerea trubun angle te žan, phenav tumenge akana sostar, phralale. Ke but džene preperin pe po koronavirus, aj ramon korona kann kommen, kala vorbi naj laše, phenav tumenge akana soste. Ke o nasvalimo si kado, numa naj vi ame te koncentris ame po nasvalimo, te thas le jakha po nasvalimo, haj pe dar, ame trubul te thas le jakha po Jezus, phenav tumenge sostar, ke e vorba le Devleski naj lake šodo kada buči, aj naj čuda lake kada buči. Ke ande vorba le Devleski ramol ando Mateus 24-to, 9 semnurea, ando gorla vremeako kana resas am. Anda 9 semnurea but si kaj kerdžile. Te dena tume gindo, me kado phendem sar leam ame ando berš o nevo. Ke kado berš o 2020 but si te skavel andal profecii kaj trubunas te pherdžon ande kado dekade, ande kadala 10 berš si te skadžon. Na primer, kote ramol vi ke rasismo si te avel baro, kote ramol jekh etnie si te marel pe pe kaver, vica pe vica si te marel pe, rasismo si te avel baro. Kote ramol pe paj dar, ande grekicko ramol terror e dar. O terorizmo phenel. Kote phenel ke si te izdral e phuv. Haj kote maj phenel vareso, ke epidemii si te kerdžon pe. Naturalni nasvalimata sar kadala. Ande aver thana la Bibliake ramol vi pal grastore, pal Heuschrecken si te aven, sar sas ande Afrika akana. Vi pal katastrofurea sa so kerdžon pe, sa ramome si paj dar, a kamav te phenav tumenge ke vi paj šina si ramome. Kon džanel e vorba le Devleski, dav tume uni kapitlurea, te skavav tumenge ke le Devleske kado naj Überraschung, naj surprise, kača džela, pe le Devlesko kalendero bušol, fugo vreme avel o Jezus palpale. A me kaj džinavas le Bibli, me kado de 33 berš pričosarav. Ma uni manuš bisterdžon. Ma kamav te anav tumenge hansa ando gindo, ando Apokalips, ando Offenbarung 16, haj verso 12-to phenel. Anda horror scenario so si te kerdžol pe phuv, anda apokaliptiše džela motol, kana o anđelo o šovto phurdeas, šordeas anda tijarice, anda čaro la holjako, pelea pe jekh baro paj po Eufrat, haj o paj šučilo anda lengo drom, haj puterdea lengo drom, ži ka amperato kotar katar vazdel pe o kham. O amperato katar vazdel pe o kham si e šina. A katka ramol pe pasledno vreme si te puterdžol la šinake intrego drom, ži kaj lumnja amari. Le droma si te puterdžon angla e šina. No e šina, kon džanel, e šina vazdinisajli ferdi de 10, 15 berš, de 20 berš vazdinisajli e šina, puterdžilea lake gudara pe sa e lumnja. E šina si jekh puterdo drom si la pe sa e lumnja, sar katka ramol ke pe pasledni vreme si te puterdžol la šinake o gudara. O drom pe sa e lumnja. E šina kerel le maj but Biblii, haj e šina naj slobodo kristianizmo ande šina te avel. E šina akana kamel te paguvel e Biblia kadea, haj te kerel la Biblia pala peske, komunisticko them si jekh them andal maj phandade po evangelium. Sar phenel amenge vorba le Devleske, sar džanas ame istoria, pe šina si jekh anđelo, kaj si o šerkano, vi ande lengi pažera, ande lengi goflago si o lolo, aj si o šerkano. Lengo simbolo si o šerkano, ke o šerkano si o Drache, kaj phenel pal leste e Biblia, si simbolo po beng. Pe lende si jekh amperato pe lengo them, kaj si ande spirito lumnja, kaj si beng. Lenge si te puterdžol andel pasledni vremi o vudar. Vi ando barvalimo, vi ande Wirtschaft, vi ande buča, vi ando narodo so de manuš le, ando population, ando populacija so de narodo le, vi pe kodo puterdžol lenge vudar, akana dikhen. Jekh nasvalimo lengo. Epidemija pe sa e lumnea da. Ke puterde lenge l vudara. Kado si semno anda e Biblia. Kado so tume dikhen inke kanč naj. Kamav te phenav tumenge vareso, ke me kado pričos de but berš le manuš kaj leam ame ando Njamco, e phure Georgesa kaj pričolas vo maj anglal, aj atunča me les ande jekh than, numa but berš nakhle, a me kado pričosas aj phenasas ke si te avel jekh džes, kaj le manuš lovenca ando vast či birina te den ando gor. Si te aven le Seuchen, si te aven le plagi, si te aven le armaja, si te avel e Krist, si te avel o antikristo, si te aven le trin šovalja. Kamav te phenav tumen kako so tume dikhen akana inke naj o antikristo pe phuv. Sar žanav me e Biblia, e vorba le Devleski, amborim naj kade, numa sar žanav la me, inke naj e vremea te avel o antikrist. Puterdo vužem leske o vudar, numa inke naj o antikristo. Phenav tumenge sostar. Phenem tumenge na thon tumare jakha po nasvalimo, aj ko korona avel, aj ko antikristo avel, thon tumare jakha ko Jezus avel. Ande vorba le Devleski ramol ando 1 Tesalonika 4, verso 16, ke kaj posledno trompeta, ande tu tureaz akana trombila, ando 17 ramol. Si te kerdžol jekh baro Ereignis ande lumnea. Phenav tumenge akana so but kristijanurja či na džanen, aj manuš kaj naj kalkangerja vovsem či džanen. Kana avela o Jezus palpale, maj anglal sar te avel palpale pe phuv, maj anglal, si te vazdel la kangerja sa le manušen, ande jekh momento phenel e Biblia, ande so mardžol e jag, vazdela le čače kristijanon, aj lel len ande barval pesa. Kodea vremea kana avela bušol Entrückung, engližicko bušol rapture, latino gini raptura bušol. Rapture. Si te vazdel o Svinto Duho la kangerja, sar mardžol e jag, pum, a vazdel pe kangeri. Sa l manuš kaj si born again, kaj si nevera kade wiedergeboren, kristijanurja kaj pačan ando Jezus, aj train les ande komuniona, vazden pe anda jekh data upre, aj sa e lumnea tele ašel. Le manuš kana dikhena ke milivoja manuš hasajles, dinknisajle pa kada planeta, lel le dar. Ande kodo so mardžol e jag, kana žala tare kangeri, ande kodo momento del o antikristo pe phuv, aj trail le manušenca pe phuv. Kača djela so dikhen, kača dar aj kača panika kanč naj, ke atunči ramol, spelnil pe sa le efta čhare kaj šorel o Del le tijarja la holjake pe kada phuv, le plagi aj le nasvalimata kadala si te aven, na sos akana, pe sa l manuš si te den, aj si te rudžin pe l manuš te meren, aj či birina te meren, ke čino aj nekazo si te avel 7 berš pe kada phuv. Kado momento, kaj ame žukras les de but berš, žanen so del o, či žanav sar te phenav tumenge ande vremea, ke naj mange slobodo, ke Biblia phenel ke naj avea te phenas vremea. Numa desa paše si kodo momento kaj trubula te vazdel o Jezus la kangerja. So de kangeri naj ankaladi anda kada lumnea, či del o Del Krist inke la lumnea, aj naj avea l dušmanoske te manifestil pe ando antikristo. Tomna kana e kangeri avela ankaladi avri, atunči manifestil pe o antikristo. Ke le antikristos terdžarel les o gažo politikanto, so de si e kangeri ande lumnea, leske naj avea te khelel rola. Ke kangeri si ek zido, kaj či perel pe lumnea inke e Krist le Devleski, aj či o beng naj avea leske te lel macht pe phuv, le dušmanos si les pučare a zor pe lumnea, numa naj inke pe phuv vorta, vo akana kerel peski buči pal manuš, putrel le antikristosko drom, aj kakala djeli si sa semnucurja kaj sikaven amenge, dikhen, ke l panj anglaldeșului, kaj phenasas le 5 minuts anglal 12, ma naj 5 minuts anglal 12, 1 minutos anglal 12. Aj kamas te phenas tumenge, ke kata kada djela či skepin pe manuš vi te kamena. Vi kon lela kado nasvalimo, či bušol te kodo manuš čoro, bengajlo, var naj katar o Del, var naj o Schutz le Devlesko pe leste, ke vi manuš kaj si ando Del len kado nasvalimo, ke nasvalimo si bakterijako, naj lažano, naj čoro, tertin, viruso si, sar gripa, sako manuš aj pherdžol, vi pastorja, vi kristijanurja, vi manuš. No me kamav te phenav tumenge akana ke uni žene žanav vi so den pe gindo. Na te si kadea so maj žas kal kangerja, ke andel kangerja mala džon 50 rom, 100 rom kote pherdžuvas. Šaj, phenav tumenge me čače šaj. Ma vi te bešesa keresa, kadea šaj nasvavos. No de ta tu gindo akana, vi kadea nasvavos, vi kadea si te nasvavos. Naj maj mišto ando kher le Devlesko, ando rudžimo. Phenav tuke akana sostar. Ke si te des pe l vremi kaj si inke maj phare, so si te keren atunč. Na ke ame kadea djela keras amenge o kanč, ke phenav tumenge ke bari situacija si. Ma či daras latar. Ke ame daras katar amaro Del, ai mangas te ažukeras amare Devles, amenge perdjol e vremea, ma nai 5 minuts anglal 12, 1 minutos anglal 12, kai trubula te avel o Isus, na te pharavel e lumnea, ke te pharavel e lumnea, te gătol e lumnea, vušoro sastavel vi tuke vi mange. Nici la kangărea ferdean kal avel avri, te šai peren le pleaghi kakala pe sa e lumnea, te del e bari dar, 7 bărš, te phirel o beng, ande manifestatsia le antikristosko, kai si politikanto, kote si te thol pe zor le manušenge l trin šovalea. Nai ke daravas tume, phralale, ke kado so ame pričosas de but bărš, eta perdjile i vorba, e vile i vorba. Anda kodo kamav te phenav tumenge, romale, te avel varikasko gudo so mai žas kal kangărea, kamav te phenav tumenge vareso, vorta kana trubul te žan kal kangărea. Na te len e džela ke ame mangas tume kal kangărea, ame te šas responsibil kon nasvavola. Ke phenav tumenge, vi šai nasvavol varikon. Šai, numa ando rudžimo si ek bari zor, phralale. Kai vi biril te protektil tume, ai vi biril te ankalavel tume avri. Mai si vi servitoria kai nasvaile ande tali ande kadea džela. Ai ankaladea vužem jekhe ženes o Del o Sfânto avri. Pačav ke avel kavres o Bambis te ankalavel les avri, sar ankaladea o Del vi le Piteros. Ai vi pe mai but boriora, pe mai but šovora si, ai kadea džela si te žal ande kala dui trin šon but narodos te len kado nasvalimo. Ma ame pačas ke thas angladela ai si ame varikai pačamo. Ai vi kon čanklel anda nasvalimo, na daran, ke sa ka Iesus aresas. Ai te avela o Iesus ande kadala vremi so ame pačas ke ande kadala vremi si te avel, či žanas kana, či žanas džes, či žanas časo, či bărš. Ma kadala si l vremi kai phenas kadea o minuto anglal 12, si te avel o Iesus pala i kangări, kodo konik či dikhela e lumnea, ferde kangări si te hasavol, sar mardjol e jag, žal tare kangări opre. Eta pe kodo e aiknis thon tumare jakha. Kača džela firis ame latar, numa i džela e bari, na bistren, o Iesus avel palpale. Hai mangav tume akana, muro phral. Kon godi nai vorta le Devlesa, keren tume vorta, keren tume gata. Mangav tume vi tumen, romale, šavale, kai ašunen, kai burimči san kristianure, ašunen but pa amende nasulimo, čorumo, žungale buča, phenen ke has ame, maras ame pe kala interneture, sa čačimo si tume. Si ame mai baro čačimo, ke vorba le Devleski phenel: na hal toj griža so kerel aver, na dikh pe stingo, na dikh pe čači, tu dikh sar te keres le Devlesa. Ke vremea gătol, hai dikh če bajurea kerdjon, hai inke mai nasul si te avel, sar san le Iesusosa. O Iesus kamel tu, o Iesus kamel te avel ande čo traio, te halavel če bezeha, le o drom le Devlesko, bolen tume anda anav le Iesusosko, ke kadea si ramome ande Biblia. Le kristianurea kai durion katar kangărea, bolden ka tumare kangărea, romale, šavale. Žan kal kangărea, meken le holea, l čingara, me vi phenav kača buči, vi mandar anda i kangări amborim, uni manuš či aven, ke či žanav, numa gindiv kadea, či aven amborim, či sim lenge me drago, var muro familia, var te iertin tumari bori, ame mangas tumendar iertimo, anda anav le Iesusosko. Hai mangas tume, na len amenge pe bari teši, bisailam. Aven ka i kangări, phiren ka i kangări, rudžin tume, thon tume angla Del o sfânto, angla Del o žuvindo. Na durion katar kangărea. Či keras am le special programurea kadala šov kurke, so či trubul 100 pe 100, phenas sar posturea, rudžimata, bare, ke vi te kamas, ame kamleam, či mekel ame o foro, či mekel ame l rai. Numa kal kangărea nai po 300 žene, po 500 žene. Si po 50, po 80, po 100, po 120 žene, žan ande, keren kadea buči. Ternimatsa zumaven la šov kurke, na žan pe la urlopurea, na žan ande l kafanavi, na žan kote kai si sar bušol kodea leava, e šišaba, zumaven na žan ande Spielhalle, na žan kai si but narodo. Hai tu phenes akana vi kai kangări si but narodo, mai phenav vi po štarto data. E, vi kai kangări si but narodo, ma kai kangări kon nasvavola, mai bahtalo te nasvavol o manuš ande kodea džela, sar ande aver buči. Ke o Del žanel amaro ilo, ke rodas o rudžimo, rodas o pačamo. Hai ame pačas, ke svako data kana rudžis ame ašunel ame amaro Del. Vi kon či nasvaila te kerel o Del te na nasvavol. Ai kon nasvavola, te kerel o Del te anklel anda nasvalimo avri. O nasvalimo kado nai merimasko, gripa si, numa zurali, lel pe Lungenentzündung, sar bušol kodea džela, zapalenia pluc. Numa ame pačas ke o Del vi anda kodo ankalavel, ke amaro Del bušol ando Purano Testamento Jehova Rafa, ando Nevo Testamento ramol o Iesus kana mulo pala amende, ande leske rani amen si ame sastimo. Anda kodo si te keras e programo, šinavas tumenge, o 22-to kai sas te keras o posto, sas te postis kodola kangărea, kodola žene, pa internet. Ai si te keras tumenge programo, ai si te rudžis ame so rodžes, sa l grupurea, vi anda Köln le phral, vi anda Nordrhein-Westfalen le phral, vi ame, vi amari kangări. Ai ži pa atunči šinavav tumenge ke dem duma l pastoronca, le pastorosa Lacesa, o Stevo pa internet dem lesa duma, ai sa amare pastorea kate škola bris, si te anas tumenge svako džes, vi mai terne servitorea si te aven. rudžimata, džilja, džilabaimo aj vorba le Devleski. Dikhen so internet pe but dželi naj lašo. Malaren tumen ke džanglja o Del sostar mekel o internet, ke pa internet šaj keras rudžimata vi kote kon nasvavol ande lenge khera, avel e vorba le Devleski, o rudžimo, den šavora le angle, sal šavore, bombarduin kado internet, sar kaj mai phendem. Ramomasa pa Del, pa Jezus, rudžimasa, akharen le manušen ande kala sobi le internetoske kaj si. Akharen le manušen kaj kangeri, vi tume romale kaj san Rom ande tumare berš, mangav ma tumende, kedem 2-3 ženenca duma. Haj mangav tume kaj kumpania kana amari, kamav te ambolda ma anda Njamco, ka amare Rom, kaj si Rom ande tumare berš kaj san, kaj si tumen nepoci, šave, glati. Džanav me ke riziko si, numa o riziko zumavas vi me ande ek than, las le šavoren andal forure kadala 5-6 kurke, vi anda gav te trubula, nais Devleske dea me o Del marko 2-3 šahas aj peas ando Njamco, naj kasaveatar buči. Vi ka kodolatar nimaca kaj naj kola lovore, thon tumenge sumadži mangen katar tumare dada, katar kangeria, aj thon ande ek than 700-800 žen čhinen tumenge habe. Kaste naj. Kaste si, aljaren ma akana, ke ambolde ma karing te mai phure Rom. Tradin tumare šavoren kaj kangeri, na terdžaren e kangeri, naj mišto, kodo naj katar o Del. Vorta kodo so kamel o beng, o dušmano. Te durel o manuš katar o Del, aj vi darasa. Kača dželas te nakhel, ke musai te nakhel, 3-4 šon. Ma 3-4 šon te duriljan katar o Del, semno les, džungalo pe čiro trajo, ke duriljan, kana sas e dar. Sikav le Devleske ke či mekes e dar, sar si ek džili kaj mothon, kanči aj konik či birila te terdžarel ma, te luvudi muro Devles. No naj kola džilja ke ferdi phenam le vaštinkuj, fer preforma phenam le. Kola džili trubul čačes, na, kathe si kaj mangel o Del, kaj phendea o Jezus, zoni. Amen. Mai rakhava me pa ča mov, kana avava me palpale. Anda kodo, mit kado barišto, mit kado so birisardem te phenav tumenge, sa so phenena le rai, haj traden mange l gaže kodola, haj le cinturia, haj vi le Rom andal organizacii, kaj džanen pe pe kada džela, hulavava tumenca, haj šinavav tumenge ke sako džes te keras programo, special pe kada buči, kaj si te avel tumenge kate škola bris, rudžimo, džilabaimo, te inkren tume te vazden tumaro pačamo pre e vorba le Devleski. Haj vi l kaver organizacii kaj godi si ande sa e lumnia, mangav ma tumende, sal phral, sal Rom kaj si ando Njamco, ke vi von si kangeria Devleske, džindem kol džes, anklela amenge, pašte či džanav sostar te trubul te sikavav tumenge lista, ando Njamco si 120 raša. Aj si te sikavav tumenge savorenga anava, ke kerdem le pe ek lista, na ke kola manuš si manca ande organizacia, nič. Naj sal manuš manca ande organizacia, numa kodo či phirel e vorba kon si manca ande organizacia, si katar Del, kon naj, naj katar Del, na. Sa kola raša si katar Del, haj si te rudžis ame vi anda kola raša, te phiren aj te phenen le manušenge e vorba. Kodola kaj či phiren kadala 5-6 kurke, thon tume pel internetu aj phenen le manušenge e vorba le Devleski, na dilimo, na dar te thon, na panika ande l Rom, ma zumaven te vazden o pačamo Romengo, džiljanca, rudžimasa, kaj si nasvale rudžisaren pa kado interneto. Na thas pale 100 kanaluria te na mai džanen le Rom so te dikhen, te thas Wettbewerb, haj konkurenci te keras, kala dželi si glaticka, haj kala dželi ande kača po važno vreme, ande kača ernst vreme či trubul, ke kado si, me phenav tumenge, vorta dilimo baro, zumaven te thas duj trin kanaluria, na mai but ferdi, haj te akharas sa le ženen kote, te džanen le Rom kaj te džan. Le kaver žene ramon, haj thon le tabli le ramomaske, haj keren kada buči. Te žutil tumenge o Del, haj te svincol tume o Del, haj te kerel o Del konik te na lel kado nasvalium anda amare Rom. Me kada mangav, vi te na anklela, ma me kada manglemas te na lel konik kado nasvalium. Amen. Haj kon lela te ankalavel les o Del sar mai fug avri, haj akana kamav me, haj o Zoni, muro hanamik, te rudžis ame tumenca anda kada džela. Amen. Haj te inkras tume ando rudžimo, haj mangas tume te thajluin kado video, gindin ma ke ande kadala uni vorbi lundžardem hanci, ke si sostar bari situacia si. Hanamika, mai vorba kako džibano. Haj vi kako phenas tumenge ke šaj šunde akana ke kamen te keren akana sar kaj phendan unter Quarantäne stellen, te džanen le Rom ke či trebun te daran. Vi te avela koda buči, koda džela, ke phenela akana e Frau Merkel, katar anda Njamco e prezidentka, kaj phenela, ke trebusa pe ek skurto vremia, daj mi na te phenas de katar 5, vaj pe rat, vaj de katar 7 pe rat, ži kal 5, ži kal 6 ande rat, te bešas anda amare khera. Šaj avela koda buči ke phende kado džibano, či kamas tume, si kada ke vi sa kodo džibano šundan, so šundan amen, či trebun te daran, mangav tume, phralale, ke o rat e Kristosko si pe tumende, kado si als eine Maßnahme, als eine Sicherheit, sostar te keren kado nasvalimos eindämmen. Na akana kača buči te bešasa, de katar 7 pe rat, de katar 8 pe rat, ži pe terarin. Či halo e lumea, či kerdjol pe khanči. Anda koda phenav, na daran kata kadea buči so avela, sar kaj phenda vi moro hanamika, bisschen Vorrat te čhinel pesko manuš khere, schadet nicht, ke dikhav ke but rom čhinde, vi amen čhindam, či phenas ke či čhindam, numa o manuš kerel pe, vorbeugen pe kadala buča kadea. Le kaj šaj čhinena pe amel rom. Eta kadea. Aj amen phenas te sfintsol tumen o Del saboren, aj akana kamas te anas jekh rudžimos. Amaro Jezus ke san baro aj džuvindo, mangas, Devla, te toščevas pe sa l rom. Mangas tu, Devla, te les e dar, te les toj panika, Devla. Aj te keres, Devla, či pača ande sa l romenge trajure, ande sa l romenge ceri, ande sa l romenge khera. Te des le zor. Te na dikas po nasvalimo, numa te dikas pe tute, Jezus. Ando anav le Jesusosko, phradas e pača le Jesusoski, e pača le Devleski. Sfintsomo aj sastimo, aj protection pe sa le rom. Ando anav le Jesusosko, le Kristosko. In Jesu Namen, moro Del. Amen. In Jesu Namen. Amen. Maj phenav tumenge so kerdam, pe kakala riga amare kaj bešas, sam efta-oxto khangerea kaj phangljam ame pe kadea džela ande jekh than, keras jekh rudžimo, sam e žene rudžitorea so tume či žanen inka borim, 200 žene sam ame pe kadala riga, manuš kaj rudžin, amaro Gebetsteam si kodo. Haj das ke amaro Gebetsteam, phral aj pheja, 200 žene sam ame ande kadala pandž-šov khangerea, te rudžin pe svako džes, te kerel o Del či jekh rom bal anda šoro, firo bal te na perel leske anda kado nasvalimo, numa te avel o sastimo, aj hodin, aj pača pe l rom, aj te arakhen pe l rom, aj te firin pe kadea sar kamel o Del. Kerav tumenge Versprechen kadea džela ke pe kodos khangerea, amare khangerea, dav le duma l phralenca anda Westfalen, haj vi von sa l khangereas te keren o gebeto kote pale 200 žene, 300 žene, thas ame pe purende te rudžin anda kado, na daratar te rudžis, pačamastar rudžis, te firil ame o Del, aj te protektil ame o Del. Aven kal khangerea, šavale romale. Mangav tume, ando anav le Jesusosko. Aj ašen Devlesa, kadea? Devlesa.